Misie Stéphane, finn ena enn ti van de panik isi a Mahebourg, kapav explike ki'nn arive exakteman? Donk, nou lor front de mer a Mahebourg ek ena boukou dimoun ki pe donn koudme depi gramatin. Ek dimoun ena osi zot emotionally drained. Donk, lerla nou'nn gagn linformasion de bann kamarad ki ena lor lamer, ki'nn vini, parski zot, se bann linformasion de premie min, e ki ti'nn dir nou ki bato inn kase an de. Donk, dikou, efektivman, ti ena enn van de panik, ti ena enn van de detres osi, parski boukou dimoun ti tre atriste par sa nouvel la. E nou'nn anonse, parski nou, tou seki nou pe fer lor front de mer isi, nou abite par latransparans, nou abite par laverite, e kan nou pe gagn linformasion ki pe vini de premie min, de bann sours premie min, nou devwar se inform dimoun. Donk, se seki nou'nn fer, de bonn fwa, de tout bonn fwa. E lerla nou'nn osi, an paralel, al verifie avek bann mwayin ki nou ena. Donk, nou ena bann kamarad ki ena drone, tousala pou al verifie. E malerezman, zot pa'nn kapav al laba parski pou X, Y rezon teknik, mo sipoze pa'nn kapav gagn linformasion. Me lerla nou'nn gagn linformasion de bann dimoun ki lor sa bato, lor Wakashio. E atraver sa bann dimoun la, zot inn dir nou ki fisir la inn aksantie, linn vinn inpe pli inportan, me selman ena enn fwit ki'nn refer, me selman fwit la pa sa kantite inportan la, e zot inn demann nou, par kont, amenn ankor bann bwe pou antour sa fwit la, de sort aske zot kapav ponp li toutswit, pou evite ki li vinn lor litoral, lor lakot. E la, mo profit de sa lokazion ki ou pe donn mwa la, pou demann Coast Guard, pou demann lezotorite, pou demann Premie Minis, les bann dimoun ki pe servi drone fer zot travay. Parski se koumsa ki nou pe kapav kartografie, ki nou pe kapav map kot sa ena bann mouvman de bann lwil lour, ki lerla nou pe kapav organize pou met bann bouwe, pou kapav kontenir sa bann delwil lour la. Parski ena enn insidan ki'nn arive zordi ki malere. Kapav al anmer pou kapav filme e pou nou kapav fer sa travay ki nou pe fer isi la. Vwala. Eski ou panse kanmem sa pos ki ou'nn mete la, finn al malerezman kre enn panik ki pa ti neseser? Anfin, mo krwar nou, depi le 6 out, nou pe panike. Parski nou pe fer fas a enn sitiasion ki nou pa'nn kone zame avan. Ek dan sa sitiasion la, la soz la pli inportan, se zwe lakart latransparans. Kapav arive ki enn nouvel ki vini mal interprete, li enn zafer toutafe posib, me seki inportan, se ki tou seki nou pe dir, tou seki nou pe fer, li anime par labonn fwa e par lavolonte d'être le plus transparent possible. Malerezman, nou pa kapav dir lamem soz de bann dimoun ki pe gouvern nou, parski si zot ti transparan, zot ti ouver dan zot fason fer, ek zot ti permet lapartisipasion de tou dimoun ladan, nou pa ti pou dan sitiasion ki nou ete zordi. Donk, si ena enn nouvel ki pa neseserman apropriye, korek, pa enn problem sa, me zordi, seki nou bizin konstate, se ki ena bann dimoun la, plin dimoun ki pe donn koudme, bann dimoun pe fer seki zot kapav, avek bann mwayin ki zot kapav, e parski bann dimoun ki nou'nn met alatet pou, kouma dir, sofgard nou pei, pou pran kont nou pei, e pa'nn fer li. Zot pa'nn pran bann desizion ki bizin parski zot, zot pa ditou transparan. Donk nou, nou pou kontign zwe lakart de latransparans. Nou pou verifie omie bann linformasion kan nou gagn li, ek li kapav arive ki ena bann erer, e nou, nou rekonet ki kapav ena li, ek si sa inn port prezidis, nou pou prezant eskiz, nou pena absoliman okenn problem, parski nou, nou anime de bonn fwa, nou anime de transparans e nou anime de enn volonte pou ki sa pei la sorti dan sa kriz ki nou ete zordi la.